Councilor bakoro kurwa sensemo ya gucha bono nigobeso kirie na kugikelia engana ya koreka ase wiki ya eta abwa sensemo ya babwatani kurwa se kiama kia ODM banyarko bakurubikana ase omuchebo songo abwa sekeli bale gote babuna no kwena no agwe tiketi ye kiama kia ODM oche ase kerogo kyobo women rep ase county ya Kisii abwa se bale kugania obacholyo boke gose nomination gokoreka ase county ya Kisii. Nonya nabo nigo aba councilor bakoro banyariko bagoteba nigo bagucha kumusira omo women rep we county ya Kisii uyobo igo gucha kurigia ekeroge kyo asentunda ya kabere omosubati Janet Ongera mulikeito Mildred Momanyi na mange. Chinga ki siasa egenrete kubwata inse ekerogo kyobo women rep kurwa county ya Kisii nigo na kerokyo kiaretire liberera linene. Aba kansora abakoro kurwa gucha nigo besokirie na goteba mbuya ase Janet Ongera kwegwa etiketi na kugikelia okorobekana kwaba wiki ya eta igoro yengane yo. Amangana ya toigwete akorwo songaria Madam Janet igabete executive director ODM Kenya musima. Osoma ndari baba kana. Ya kabere Madam Janet akaba nominated senator na ticket ya ODM Kenya musima. Gatatu Janet alichaguliwa na ticket ya ODM kama women rep ya Kisii County. Hao wengine wanatoka pande hii. Hata kuongea china ya ODM hawajui. Hii maneno lazima wasipochunga ODM National Office, wasipochunga kwa hii ticket. Vile Raila aliamua kupatia Madam Janet ticket, wache kae namna hiyo. Sio tunaongoja hiyo ticket Madam akuje tena atachukua kura bila kupingwa. Lakini amangana ya toigwete baro muna Janet taiste ngobano kunyakwana ise itakuruburgo sera zabanda bakora tabamu omonto yo gukwana Janet taiste ntari monto Gusii ita aba Gusii twese munomo Gusii omongira Janet na yaro isaneire oragenda ajugo kwanira igoraria angana ritu arabo songo gari aritari amangana ago twagacha munomo Gusii twanyagike at cost highest cost mangana ritarakana se itoga igomongina cyane tetoka Raila Amolo Odinga intubono omonto tobwate ko omongina tobwate ko Gusii ase women rep Janet Ongera nero mo women rep abagakabwo bairali bagali abene gukwanira engane yo nigo bamwakera Raila Odinga ne timu ya engambia mono ase okomwa Janet etiketi ase meromo yae emia akolire airport nero togotebinga imbuya mono asokwa Janet yoito etiketi taribo nandi togoteba iga omaita abatagite etiketi ya ODM mbali barenge epatie ngao nandi buna barenge epatie ngao bakire bacha kuburukania epati ya ODM togoteba iga kipati neki nyinge tiabagende barigie etiketi elinde bamaye goja kurwana na Janet toroyo kubua embora nabo Yinko reporter egeta seni Ndizi TV elitaliane Mildred Momanyi.